โอเคนี่เข้าสู่ข้อสอบ Gets Placement Test นะครับเข้าทาง URL getsplacement.getsworld.com. Right? This is the front page of the Gets Placement Test. The URL is getsplacement.getsworld.com. All you have to do in this front page is to enter your token. ก็คือแค่ใส่ระบบ token นะครับเข้าไปในหน้า introduction page ครับ So we have browser compatibility, Chrome, Firefox, and Internet Explorer. These versions were above. อันนี้คือ browser ที่เขาแนะนำใช้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับใช้ Chrome จะดีสุดนะครับ So the recommended browser is Chrome. Once you've entered your token, press login. หลังจากใส่ token ก็คือกดปุ่ม login ครับ Okay, the first page is the candidate registration. So fill out all relevant fields. Which is all of them are required ก็คือหน้าแรกนะครับเป็น candidate registration นะครับให้กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับชื่อรบกวนเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับครับก็คือในกรณีที่ center name นะครับให้เลือกเป็น Vantage สยามนะครับบริษัท Vantage สยามนี่เป็นชื่อ center ของเรานะครับแล้วก็ venue นะครับให้เลือกเป็นVantage สยามเหมือนกันนะครับ venue คือสถานที่สอบ so for center name you want to choose Vantage Siam that's our center and for venue name you also choose Vantage Siam หลังจากนั้นกด submit after that press submit and you'll be taken to the audio play check right you have to click play to check the audio ก็คือต้องกดปุ่มเพื่อที่จะ test ระบบ audio นะครับอันนี้ก็จะ test audio ของคอมนะครับถ้าในกรณีที่ไม่ได้ยินอะไรนะครับแปลว่ามีปัญหากับ audio นะครับเราก็ต้องแก้ไขห้ามกด next ก่อนนะครับ if you can't hear anything after you press this play button that means there's a problem with the audio settings on your device so do not click next right the whole idea behind this is to make sure that the audio works before you go into the test right คราวนี้ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมครับก็ไปต่อได้ next so this is the front page see that you have 30 minutes to complete the test 52 questions total right read the questions before you play the audio or the video and video plays only once ครับก็คือมี30นาที52คำถามนะครับเราก็ให้แนะนำให้อ่านคำถามดีๆก่อนที่จะกดปุ่ม play นะครับ audio หรือ video นะครับเพราะว่าคุณจะมีโอกาสฟังแค่1ครั้งจากนั้นกด start okay so the first question this is an audio it won't always be an audio question it could be a reading question the questions are chosen at random from a test bank ในกรณีเคสนี้นะครับก็คือคำถามแรกนะครับจะเป็นคำถามฟังทักษะฟังแต่ว่าทุกครั้งที่คุณเปิดข้อสอบครับอาจจะไม่ได้เป็นคำถามฟังนะครับมันแล้วแต่ครับเขาจะเลือก random จาก test bank นะครับที่มีประมาณ 2,000 กับคำถามนะครับสังเกตด้วยนะครับว่าเวลาที่เหลือจะอยู่ข้างบนนะครับขวามือ so here's a timer at the top right showing you how much time you have left right so again read the questions carefully before you click play นะครับอ่านคำถามให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะกด play นะครับเพราะว่ามีโอกาสฟังแค่1ครั้งนะครับ To get to my new house, turn right after the bridge. Call me if you get lost. Okay. So that was the audio หลังจากคุณกด play นะครับปุ่ม play จะหาย after you played it you can see it's no longer active right so we have questions here question 1 question 2 once you answer you click next to go to the following questions now once you click next you cannot come back okay so it's important to make sure that you have your final answers in and click next right ก็คือหลังจากเขาไปต่อนะครับย้อนกลับไม่ได้นะครับก็คือให้แน่ใจก่อนนะครับที่จะไปต่อนะครับ okay next okay this is another listening type question so we've already seen this so I'm just going to skip through this real quick อันนี้ก็คือคำถามฟังเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามนะครับokay so now we've come to a video
right? So same thing, press play to play the video. You can only play the video once. โอเคครับอันนี้ก็เหมือน audio นะครับกดปุ่ม play เพื่อที่จะเริ่มวิดีโอนะครับแต่ว่าดูได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็คืออ่านคำถามให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะกดปุ่มนี้นะครับโอเค Imagine life without search engines. A few years ago, they wouldn't even have existed, and we didn't know what they were. But now, they're an essential tool for all consumers to find what they're looking for. That's why it's really, really vital for all companies to invest in search engine marketing and search engine optimization. There are a few key tips for how you can make sure that your website is really high up in the search engines and that you're therefore found by anybody that wants to buy your product. For example, you need to make sure that the relevant keywords are really high on the page. This means that the search engines can find the relevant pages for the person that's looking. You also need to make sure that your content is fresh, that it's renewed regularly, and that it isn't duplicated between several pages. Those are just a few tips to get you started. So once the video is finished, you'll see an end symbol ครับหลังจากเล่นวิดีโอเสร็จแล้วนะครับจะมีขึ้นมานะครับ end แปลว่าวิดีโอจบแล้วนะครับเราก็สามารถฟังอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งไม่ได้นะครับโอเคครับ so once you've answered the questions you can click the next button. All right, and here again another video type question. I'm going to skip this. So ขออนุญาตข้ามนะครับอันนี้เป็น video type question เหมือนกันนะครับ Okay, this is a reading question with basically a drop down fill in the blank. All right, อันนี้เป็นคำถามอ่านนะครับ drop down fill in the blank นะครับก็คือให้เลือกคำที่เหมาะสมสุดนะครับในประโยคหลังจากนั้นกดnext. Okay, so this is another type, so I'm going to skip this. Again, another fill in the blank. Okay, this is a listening question, but the difference now is it's a long form listening question. So the first type of question was maybe 10 seconds to 20 seconds. This is more long form, so maybe 30 seconds to around a minute. And this time you're answering 4 questions instead of 2. Okay. อันนี้จะเป็นคำถาม listening เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นlong form listening นะครับก็คือaudio ที่ฟังนะครับจะยาวกว่านะครับประมาณ30วิถึง1นาทีแล้วก็คราวนี้นะครับตอบ4คำถามไม่ใช่2คำถามนะครับเหมือนกันนะครับกด play แล้วก็ตอบคำถาม so it's the same mechanic click play to listen and then answer the question right I'm going to skip this ขออนุญาตข้ามนะครับ okay and the same true false long form listening so I'll skip this as well ขออนุญาตข้ามอันนี้ด้วยครับOkay, now we've come to a reading type question. Here you'll either have like a paragraph or maybe an advertisement on the left side. So the student has to read the information and then answer 4 questions on the right. Okay, อันนี้เป็นคำถาม reading นะครับคราวนี้นะครับจะมีบท1 paragraph นะครับหรือว่าอาจจะเป็นป้ายโฆษณานะครับให้นักศึกษาอ่านนะครับแล้วก็ตอบคำถาม4คำถามที่อยู่ขวามือนะครับ and go next here again another type of long form reading click next right and this is another video type question so you can see it moves around from reading to listening right there's no it's an adaptive test so it will it will basically adjust the level according to how well you're answering the question but there is no order in terms of let's say part 1 is purely reading part 2 is purely listening it switches between the 2 language points that it's testing right แล้วก็คือสังเกตด้วยนะครับว่าคราวนี้นะครับกลับไปที่คำถามที่เป็นทักษะฟังใช่ไหมครับก็คือระบบนะครับมันจะrandom นิดนึงนะครับในการที่เลือกว่าคำถามไหนจะเป็นreading แล้วก็คำถามไหนจะเป็น listening นะครับก็คือไม่ได้แปลว่าแบบ part 1จะเป็นเฉพาะ reading อย่างเดียวหรือว่า part 2จะเป็นเฉพาะ listening นะครับก็คือคุณอาจจะ
สอบอยู่ใช่ไหมครับพาร์ทคำถาม1 ถึง 5อาจจะเป็น reading นะครับแล้วก็หลังจากนั้นสลับเป็น listening แล้วก็หลังจากคำถามที่ 10นะครับอาจจะย้อนกลับไปเป็น reading เหมือนเดิมนะครับก็มันจะทำให้ลอกคำถามยากขึ้นนะครับถ้าสมมติว่านักศึกษานั่งใกล้กันนะครับแล้วก็อันนี้เป็น adaptive test นะครับก็คือมันจะปรับระดับนะครับตามที่คุณตอบคำถามนะครับสมมติว่าคุณตอบถูกเขาจะจับให้คำถามต่อไปครับยากขึ้นนะครับขึ้นระดับหนึ่งนะครับใน CFR Okay, so we'll skip this. And again, this is another long form listening. Skip that. And it's pretty straightforward mechanics. Most of it is either drop down or multiple choice. ก็คือข้อสอบนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากยากเท่าไหร่นะครับก็คือส่วนมากจะเป็นกากบาทหรือว่า fill in the blank นะครับ Again, these are long form reading, and we're getting close to the end of the test. ใกล้ถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็น53นะครับ We will listen to the video and then click next if we were a student. You can see here too that while we were doing this, you can see the timer running down 21 minutes, 30 seconds. ก็สังเกตนะครับว่าเวลานะครับนับอยู่ตลอดเวลานะครับโอเคครับถ้าเขาสงสัยนะครับว่าเขาอยู่พาร์ทไหนนะครับสามารถดูข้างบนได้นะครับมันจะบอกเหมือนอันนี้อยู่พาร์ทสุดท้ายแล้วพาร์ท3นะครับคำถาม35 ถึง 52นะครับyou can also get a sense of what part of the test you're in by looking at the top here. So for example, part 3, that's the last part of the test, questions 35 to 52. Right? That means that you're nearing the end of the test. Okay, and then once that's finished, you just click next. And then a message will come up and says, that is the end of the placement test. นะครับหลังจากตอบเสร็จใช่ไหมครับก็คืออันนี้จะขึ้นมานะครับ that is the end of the placement test นะครับแค่ click close, so press the close button, and you'll be brought back to the home page. Okay, in the event that there is network failure, you can come back to this URL and re-enter the token, and all your previous answers that were submitted will be saved. ในกรณีที่เน็ตหลุดนะครับสามารถกลับมาที่หน้านี้ได้นะครับใส่โทเค็นแล้วก็จะเก็บคำถามที่ตอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในระบบ This supports both PC and Mac, as well as mobile devices, although we do recommend tablets over smartphones because the screen is larger and more convenient for the test taker. อันนี้รับทั้ง Windows กับ Mac OS นะครับแล้วก็ใช้ระบบโมบายได้ด้วยนะครับทั้ง Android กับ iOS นะครับแต่แนะนำถ้าเป็นโมบายนะครับให้เป็นแท็บเล็ตนะครับมันจะสะดวกกว่าสำหรับคนสอบนะครับจอมือถือจะเล็กนิดนึงนะครับ Okay, this is the end of the tutorial. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ